Hamdi. Hamnai. Kha rok ta koi di, aswk kha ta thai di. Jotono chaitok lai chwng chini dophani joto rwng swrwngnai kaham tongnai rok borok jotono hamari wngthung. Bubagra bo je mani chubai tongo. Chwng nini bagwi bo je chwng mani mani kebo Jisu ba mwtai akol rwno je wnglaimani chwng surilainai, suribo tonglaijao. Kha ta thai di, norok aswkno phan khaiwi kha ragwi hamwi chai bwchana se chaitokmani dukhu ma raklainai. Ao, hwnkhe tini bubagrano achaima sal no rwgwi chwng kami o bisi beremo je chini takhuk bukhuk song je sak hamya wng tongnai rok, chaya chukya wng tongnai rokno chwng bubagrano omo achai salo chwng borokno chubamung rwlai tonglaio. Tini chwng haino hai 11 Mandai Block Committee ni bising klaijak tai Dak Dutuisa sub zone ni bising klaijak South RC Nagar, South Ramchandra Nagar bisini bising klaijak chini bukhukjwk ni bobo thanai bisik tham romwi bemar wngwi tongkha, yakung yak khulijak. Bini porimung to kaham, B.Com Honours Accountancy khlai tongo. Mo hai kaham students rokno, rwng swrwngnai rokno omo hai khe bahai khe chalainai dophano mwthang twlang thang tini o hwnkhe omo hai rokni educated person rokni borok rokni bo chini bosongo tongna nang. Haini bagwi chwng jotono je mansak je chini mo news rokno nuknai rok Kaitorni thani hai khe bo mwtai rokni thani dupkathi kaisa, mumbati kaisa riphano borokni hamarini bagwi surijabai di. Mwtai rokni thani sanlaijaba di, bubagrani sakni hamari bo sanlaijaba di. Amo hai wngwi chwng tini bono kisasa je chini parisak chwng bono kisa misa rang rok rwi chubalainai. Bini sak hamarini bagwi chwng bono kisa rang chubanai. Kisa misa. Gai koinai chini joto 19 dopha bosong jati rok, takhuk rok, bukhuk rok, mo hai kebo bemar wng tonglai kha hwnkhe jani ja amchaio je mari parisak he chubamung rwlaiwi chini bosongni omo hai rwng swrwngnai rok tongnai rokno nukhung chukya chaya tongnai rokno chwng omo hai khe chubamung twi rwino hamari rwlai de manlai, takhuk bai takhuk kwthalai chwng tonglai de manlai. Bubagrani mo thansani kokthaino chwng omo hai kheno pirlainai, omo hai kheno jotono bwkhao bo chwng rwlainai, amo hai uansugwino chwng tini mo hai khe chubalaio. Ang khe sir kok kisa sao nai je tini to chwng bubagrani je achaimani sal de je rwgwi je chwng je palai laikha. Hwnkhe abono rwgwi je tabuk chwng bono je haimano chwng chubachu rwlaikha. Oboni poroborti o sir mane bini kunu kunu da tongno, sorkari mane government ni je phan to kunu phan to tong. Ao. Bobo to salainai, chwng tabuk aswk kok salsi. Tabuk kok salai. Da kaham bai. Tini 4 July Bubagrani kwthar achaima sal. O salo rwgwinai chini Bubagrani dagijak bai chwng tini chini South RC Nagar bisi tai kami hwnkhe Badra kami, chini khoroksa bukhukjwk 3 bosor hai romwinai sak hamya wngjak, yakung yak dukhlaijak, kunu sago bini phan maya. Chwng tini obo hai khwnawinai chwng tongmanliya, tini salo chwng chubalainai hwnwi chwngno phailaijakha. Chini tini oro phaimanjakha chini sub zonal, Dangtwisa sub zonal chairman, chini bisini chairman, vice chairman tei chini youth siklarok bebak tongbaio. Khub obo haino khwnawinai borok kha belai khe nangwi tini kisa misa jotono yak bai yak chubalaijajai chwng phailaijakha. Tei obono joto lukurok tini obono koinai chini bukhukjwk college o pori tongo, sixth semester o, tabuk bo sak hamya, Aboni bagwi belai khe chwng kha khamo, kha dukhu nango. Obo hai chini rwng swrwngnai khoroksa dophani chati wngwi tongnaino chwng chubai maya, bo tini thongoro kwlaijak. Khe oboni bagwi chwng koinai chini TWF, chini bwrwi bodol, tei chini sikla bodol, sikla sengkrak rokno dak twisa under, tei chini haste haphang, haste haphangno bo koio, phai borok kisa nai phaijak thung. O rang bai kisa misa bai to bongni nok nukhungo borok uko choliya, hai phano kisa sa phano borok khlai manano hai ma tong. Khe bongni nukhungo belai no jwngjal, kebengmung kotor, bongni treatment khaina bagwi kwbangma rang nangwi tongo. Khe aboni bagwi chwng phan pailaiya, haini bagwi chwng joto Tiprasa chini sara Tripura ni chini lukurokno chini kwbang kuk kwlai chini iko ADC haphangno chwng khabai khukbai koijago. Norokbo kisa abo phai nai phaijadi, jeswk mansa norokbo chubana bagwi chaitok laijadi. Aswkno hambai. Je hamya kwlaimani hwnkhe bwswrok balukha? Tabuk o bosoro 3 bosor wngkha, hwnkhe 3 bosor wngmani bisingo bisa hamwi haino kisa choliwi tong tongkha. Hinkhe tabuk o bosor thaikhe teisa tabuk pontoto ponto 7 mas choli tongo. Bisinani kutul maya, abui maya wngwi te. Hwnkhe nwng khe tabuk je hamya kwlainai ni buma? Buma. Hwnkhe bupha? Bupha. Hwnkhe tabuk je nongni je naimung, tabuk chini je haphango ba tam hwnai je chini nongni je naimung, khao naimung bwtwi nai? Ang tabuk ang naio, ani nukhungo jai pun tok wak tongmani jotono pasigwi khetok jumi jotono kochok bai khe naibai sukha. Hwnkhe abono ani angsajwkno teisa ani thani ang tubui de mano hwnwi ang uansuk lukurokno chubachu sano ang. Chini je tabuk ang ani bwsano chaya chaya nungya nungya khe kosto khlaiwi poriwi twi hinmani. Bara batiya tongwi si poriwi chana buchungno chaya khlaiwi ang kosto khe pori twi hwi ani bwsano. Hwnkhe tabuk norok saijo naio ta? Ang tabuk saijo, lukurokno saijo to nai mano ang.